This one na 3 inches. They go chop this one today and tomorrow. Wetin you dey do? This is the cut go one side o, na wow. Wetin dey worry you? Wetin dey worry this one? Babe! Yes, dear. Babe o! See me for here. How far? I dey o. Hey, no be small thing. Abeg, una go chop this one. This one na for this afternoon and this evening. You and Bon Boy. Una go chop am here so that this Abeg, one na wetin be this? Na yam na. Which kind yam be this one, Baba Bon Boy? Na yam. You know how much they sell yam now? And so this one even fit reach Bon Boy? Ah, una go manage am o. That two jerrycan of water wey I fetch na to fill belle after una chop this yam. Dem no dey chop belle full. If you chop small, you use water top am. Hey. Wetin I dey do? Abeg you. Hey. Baba Bon Boy. Eh? This thing, e no even reach Bon Boy. You know how Bon Boy dey take chop, abi? See, you no know how much they dey, this yam, if I join these two yam for market, na 11,500. Eh? 11,500. 11K5. Na be yam now. Hi. You see yam, you no even happy. God. You see yam, you no happy. Come. You bring yam, you bring yam make we cook. Dey talk nonsense for here. Why you carry me come marry this kind person? God, abeg. That's why I no like make you dey go market. I say give me money make I go market now. You say no, no. As you be woman wrapper, now you carry yourself go market, go dey buy a yam, one yam for 11,000. The last time when you go market, the last one time when you go market, you bring any nylon bag come? No be cellophane paper you bring come, nothing dey inside. Make I send you go market again. Make you dey use my head dey do po po po. You try. Baba Bon Boy, Baba Bon Boy. Wetin happen? I use God wey dey heaven take beg. See, I dey comot o. Give me this yam. See, e be like say you no wan cook am. Baba Bon Boy. E be like say una go find wetin una, e be like say I no understand you. Wait o, you serious for this matter o? Okay, wetin I go do? I say go cook yam, una chop, you dey tell me, you know how much be this yam? Baba Bon Boy, if you carry this yam give Bingo, this your dog wey dey call Bingo, Bingo go spit for your eye. E be like say una no want to dey chop for this house. Baba Bon Boy, give me this yam. Una go start natural fasting for this family. I don tell you. Give me this yam na. Go cook yam, go see. Go cook yam. I no fit cook this. I dey go outside, I get work. I dey go outside, I dey comot. No wonder say my friends dey laugh me. Your friends dey laugh you. Dem say I do mistake na, and dem tell me na, I no believe because say I no even know wetin carry me enter. Those your friends wey dey laugh you, dem get husband? Dem get husband? You know wetin e take to marry? No talk say you marry somebody like me. Dem no get husband. You no dey see shame? Dem no get husband, but dem dey chop well. Dem dey chop well. Yes. Who tell say dem dey chop well? That one wey don dry like kpala fish, dem say dey chop well. Hey. See the way you be, see the way you be, Orobo, you make sense. No be like this you take carry me comot for my mama house. If not be my money, you for resemble something again. I no even fat pass like this wey you carry me. Comot there, comot there. Baba Bon Boy, give me this yam abeg. See, see, me I tell you, you go use am spoil this. E be like say I go call your father make he come carry you. Give me this yam. You go use, you go. Baba Bon Boy, I no dey play. See. Me, I no dey play. This one no be food now. You just be yourself dey do dry fasting now. No tear my shirt o. Give me the yam. No tear my shirt o. Baba Bon Boy, give me this yam. I dey go wedding o. I go enter you o. No tear my shirt o. Give me this yam. See, I don tire. I don see, eh. Come, your father go come carry you. Make he come carry me because this hunger don too much. Give me this yam. I go come. Hey! Give me this.